abantu bakuthi nangona niyazi bangaba uthetha mhlali osoloko ethe gqolo eniphathela ngobunjalo bazo zishushu kodwa siyayazi uba kudala siwenza amabali malunga nee-grains ezigqabhukileyo ezihambile indle kodwa lena hayi iqatsele abantu bakuthi apha kusukela izolo oko kunje apha oko kunje apha and west namhlanje ilanga ligqatsa ubhobhoyi liyatshisa likhupha intlanzi emanzini kodwa kunje ndicingela nje abantu abahlala bakufitshane just imagine abantu abahlala bakufitshane nobabona baphefumla eyiphi impilo abasemagunyeni kodwa inyanzeleke uba ube khona umenako olithathayo. Ngapha zizindlu zabantu zikanokutsho kwelinye icala yipuli yokuqubha ihholo lokuhlala loluntu neofisi kaceba le yiBristol Road ePhilippi ngaseKapa akuhambeki ngoba kugqabhuke itrain ikhupha ilindle ayingabantu bodwa bachaphazelekayo nemoto zenza umngcelele ngoba zonqene kutshona kwii-potholes imigudu ukutsho elapha endleleni ivumba lona lithetheki ngoba kunzima notya iapile. Eyona nto ibuhlungu kukuba le ndlela isetyenziswa ngabantu abaninzi kuba isesidlangalalini imbi into elindle lihamba endleleni ukuba le meko biphaya eKapa ezityini ngeyilungiswe ingakapheli iyure ibihlungu imeko yabantu abaphila phantsi kwayo kwezi ngingqi esiphila kuzo apha ngaseKapa kwaye ayichaphazeli iPhilippi yodwa kunzima jikelele. Zinkokheli zethu sithetheleleni ayompeko yokuphila lena oliphatheleni ngako sandiso phalisa iPhilippi ngaseKapa.